Hola a todos, nosotros somos La Fogata Producciones. Somos un colectivo de 3 jóvenes artistas de la ciudad de Bogotá y del municipio de Funza. Buscamos impulsar la circulación de propuestas artísticas jóvenes interesadas en las prácticas interdisciplinares. Hola, soy Fausto Vallecilla, soy guitarrista del municipio de Funza, tengo 25 años, estudié en la Universidad Nacional de Colombia, he ganado estímulos de circulación por el municipio de Funza y he participado en festivales en México y en Uruguay. He brindado conciertos en Colombia y en México. Soy Juan Camilo Quiroga, tengo 26 años, soy músico egresado de la Universidad Distrital, he participado como productor general en la Fundación CGC y he podido mostrar mi trabajo en el Congreso Escultura. Mi nombre es Brian Sarmiento, tengo 22 años, guitarrista bogotano, estudiante de la SAP, me he desempeñado como músico, intérprete y compositor, stage manager de la agrupación Fonoclórica, músico de sesión en la producción Sazón de Lulo de la Orquesta de Guitarras OCFAS y productor y gestor de la Fundación CGC. Parchando en la Fogata es un proyecto de circulación cultural y gestión, donde haremos 5 eventos con entrada libre. Se llevarán a cabo en lugares independientes, bibliotecas, centros culturales públicos de la ciudad de Bogotá y municipios aledaños, tales como Cibate, Funza y Mosquera. Estos eventos serán interdisciplinares, donde mostraremos tradiciones de Colombia y de Hispanoamérica, disponiendo en escena de 2 a 6 artistas por evento, y cada evento tendrá una duración aproximada de 1 a 2 horas. Facilitar la circulación de las propuestas artísticas teniendo como fin la descentralización de los eventos culturales. Fomentar la creación de eventos interdisciplinares e impulsar artistas jóvenes emergentes. Conectar estas propuestas con los públicos de Bogotá y los municipios aledaños y además apoyar a espacios independientes a que puedan realizar estos eventos. Este proyecto va a beneficiar a la sociedad porque va a presentar 5 eventos con entrada libre, que van a fomentar las tradiciones artísticas y musicales de Colombia e Hispanoamérica, Buscando así incrementar la afluencia de público en espacios independientes y bibliotecas públicas. Además, aporta al fortalecimiento de las economías populares, brindando un incentivo a cada uno de los artistas partícipes de esta propuesta.